Bu tanh tuk hi sual a si maw? Bu dang pastor nih Pathian bia ah chimhmi Ah, okay. Ah, a vun chim cu pastor nih Pathian bia kha bu dang in chimmi ngai kho lo tiang in bu an ṭanh hi Bible he ai kalh maw tiah ti. Thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian lei sudong cun bu hi pakhat lawng piangthar paoh kha Pathian Khrihfabu kan si dih. AG na si zongah cun CJC na si zongah Baptist na si zongah Press na si zongah a dang cu kan chim te lo ma kha hong hak le so tahchunhnak si cang. Zei bu zei bu zei bu na si zong na piangthar a si siah cun nangmah piangthar pa le keimah hi unau kan si. Unau kan si nain unau a simi kha inn dang kan chuah cio he khin ai lo i tahchunhnak ah keimah hi pa unau pathum kan si. Nupi kan ṭhit cio tikah inn dangdang ah khua kan sa hna i inn dangdang i khua kan sak hna tikah kan unau rual nupi he an tluk tein kan i dawt piak si ahcun kau vialte lakah kau ngan ti si. Kan nu hi ka naupa nih an nu tluk hi a dawt a si si ahcun a hmaan deuh ti lo. Hei ka naupa, kan nu cu nan nu tluk in daw hlah tiah kan ti lai. Sanan kan unau rual kha unau rual bak kan si nain kan nupi le zong cu kanmah thawng unau an cang nain kei cu inn dang ah ka um i ka naupa kha inn dang ah um i ka nau chin kha inn dang ah um ve caah va le vialte nih kei u kan seipi cem dingmi le ṭuanvo kan ngeih bikmi cu kanmah le kan innchungkhar kha cio ah kan a si dih. Sinain innchungkhar dangdang kan si hmanh ah ka nau le kan si an si caah i hawikomhnak le i dawtnak le i ṭanpinak kha amah le si khawh tawk in ngeih ding a si ti kha Khrihfabu he cuai vun thlai ka duhmi si. Tahchunhnak keimah hi Liberal Baptist in Conservative Baptist ah chuakmi Baptist ka si. Keimah hi zei bu dah ka si cun Baptist ka si. Baptist ka si nain kei ka Baptist sining cu Bible nih a timi a tlaihchanmi Baptist ka si. Fawinak in cucaah AG ka si lo. Keimah hi AG bu ka so zei bu si cun Baptist ka si. CJC zong ka si fawn lo. Methodist zong ka si fawn lo. Gospel zong ka si fawn lo. Sinain AG piangthar pakhat ka unau si. Gospel piangthar pakhat ka unau si. UPC a piangthar pakhat ka unau si. Piangthar vialte kha ka unau an si dih caah hawikomhnak kha kan ngeih khawhnak a um ve. Hmunkhat tein rian thlarau tlautlaihnak rian ah a si khawh chung in i ṭanpi i hawikomh ding kha area dang te um. Sihmanhsehlaw hi Baptist rian a ṭuanmi pa kan bu rian a ṭuanmi pa hi khuazei dah ṭuanvo ka ngeih te cun AG ah ṭuanvo tam tuk ka ngei lo. Kan bu ah khan ṭuanvo tam deuh ka ngei. Gospel ah ṭuanvo tam tuk ka ngei lo. An thi ahcun ka va kal ve lai. An ngaihchiatnak kai hrawm lai nain mileng a ne in kai hrawm lai. Kan bu an thi ahcun chun chun zan zan ruak cungah phung ka chim peng lai. Zeicah miat hna ka laih maw miat hna ka laih ka si lo in Pathian nih inn dang te ka um ve a ka chiah ve caah ṭuanvo a ka pek ei ce mi a umnak ruangah kan bu ca kai hman deuhnak a si ti kha van chim ka duh mi si. A fiang ko rual te ko ruah? Fiang ko rual te ko ruah? Ka unau rual lak ah keimah nih kan nu ka ṭan bik. Kan nu kha kan nupi si caah a ruang cu Pathian nih kan nu cungah ṭuanvo a ka pek bik. Ka naupa nupi cu ka hei kilven ko ve bu ah an pa tuk in ka naupa nupi cungah ṭuanvo a nei lo. Kha he khan van fianter ka duhmi si.